Prynhawn da a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Prynhawn yma bydd Dr Netl o Ysgol Gymraeg Ystylfera Bro Dir yn ganolbwyntio ar TGAU Mathemateg ar y lefel canolradd. Iawn, diolch yn fawr Dr Netl, bant a ti. Diolch. Mae'r topic heddiw yn ffocysu ar ffracsiynau, degolion a chanrannau. Rhywbeth sylfaenol i papurau 1.1, papur 1.2 ac hefyd papurau rifedd, oherwydd mae lot o'r sgiliau ffracsiynau, degolion a chanrannau yn codi am mob elfen o Mathemateg TGAU. Heddi, ni'n mynd i ffocysu ar trawsnewid yn penodol, ac bydd ni'n gweithredu trwy edrych ar trawsnewid canran i ffracsiwn neu degolyn. Ni wedyn hefyd yn mynd i symud ymlaen i trawsnewid ffracsiwn mewn i canran degolyn, ac wrth gwrs bydd ni'n gorffen gyda trawsnewid degolyn. I sicrhau bod ni'n hapus gyda'r 3 ffurf o trawsnewid, ac ar ôl gweld trawsnewid, ni'n symud ymlaen i ffracsiwn o rif, so gweld sut mae'r cwestiynau o'r papurau yn gofyn i ni ddefnyddio ffracsiynau, ac hefyd i weld mae nifer o cwestiynau ble mae rhaid ni'n trawsnewid ond defnyddio'r siap i helpu ni cyfrifo'r ffracsiwn y siap neu'r canran siap penodol. So i ddechrau, canran. Os ni'n edrych ar y ddwy ffordd o trawsnewid, ni'n gallu trawsnewid canran mewn i ffracsiwn, ac mae camau ni'n mynd i gobeithio defnyddio yn camau syml. Beth i'n wneud yw gyda unrhyw beth sydd yn canran, ni'n cyfarwydd gyda'r symbol am y canran, so ni'n dileu'r arwydd. Wedyn ni'n ysgrifennu rif fel ffracsiwn dros cant, ac gobeithio ni'n gallu symleiddio'r ffracsiwn mewn i ffracsiwn fwy syml. Os ni'n methu symleiddio dros cant, ni'n gadw fe fel mae. Os ni moyn newid o canran i ddegolyn, camau syml, ni'n dileu'r arwydd 100. Ac wedyn ni'n rannu gyda gwerth y cant. Os ni'n edrych ar enghraifft syml, 80%, beth ni'n gallu gweld yw i fynd i ffracsiwn, ni'n dileu'r 80 i cael gwared y symbol, ni'n ysgrifennu dros cant, ac wedyn ni'n gweld os ni'n modd symleiddio 80 dros cant, ac os ni'n gweld mae'r zeros yn cael ei dileu, felly 8 dros 10 yn symleiddio i 4 dros 5. So ffracsiwn syml o 4 dros 5. 80% i degolyn, cam gyntaf, dileu'r arwydd, ac wedyn rannu efo cant. Cofiwch, os ni'n rannu gyda cant, mae'r rif yn symud nôl dwywaith oherwydd gwerth 0 mae 2 ohonyn nhw. Neu, ni cofio bod y pwynt y lle degol yn symud lan 1, 2 o flaen i'r wyth. Os ni'n edrych nawr ar gwell enghraifft syml, ni'n gallu ddechrau banc gyda degolyn, canran i degolyn, ac wedyn ni'n gallu edrych ar canran i ffracsiwn. So canran i degolyn, cofiwch y 2 cam syml. Y cam gyntaf, so os ni'n moyn cofio, cam gyntaf yw dileu'r arwydd, hynny yw y canran fyna, ac mae'r ail cam yw rannu efo gwerth cant. So yn gyntaf, ni'n gallu gweld mae'r 34 yn modd dileu'r gwerth 34, ac os ni'n symud y pwynt degol dwywaith, ni'n rannu gyda cant, bydd ateb o 0.34. Yn yr ail enghraifft, beth sydd gen ni nawr yw 48%. Mae'r cam gyntaf yw i ddileu y symbol, ac beth ni'n gweld eto enghraifft syml, ni'n symud y lle degol i'r chwith dwywaith, neu ni'n rannu gyda'r cant i cael ateb o 0.48. Ac os ni'n gweld, mae'r ffordd mwyaf syml yw i ddileu'r canran yr holl ffordd lawr, a gobeithio bod chi'n gweld y patrwm. Mae'r degolyn am pob enghraifft yn hyn yn 0. Ac ni'n just symud y gwerth y rif dwywaith. Felly 1, 2, ac bydd hwn yn gadael 82.
bydd hwn yn 0.27, 0.71 ac 0.1 pawb. So enghreifftiau syml. Un peth i ystyried yw beth os mae canran dros 100 efo ni, enghraifft 124. Y cant ni'n dilyn yr un camau. Mae gwerth y rhif hyn, beth ni'n neud yw ni'n dileu'r arwydd, ni'n rannu efo 100, ond sylweddoli bod ateb ni yn fwy nag 1, ond dal mae digolyn oherwydd y 1.24. Os ti'n nawr yn edrych ar yr un rhifau canrannau eto, ond tro hyn i ffracsiwn, efallai bydd cwestiynau hyn yn fwy anodd, mae angen ni ystyried mwy o bethau fan hyn, ond camau eto yw 1, yw ni'n dileu'r arwydd. Mae'r ail cam, ni'n ysgrifennu fel ffracsiwn dros 100. Ac os mae modd, cam 3 yw i symleiddio. Felly, yn yr un gyntaf, 34%, ni'n dileu'r canran i cael 34. Ni'n ysgrifennu fel canran dros 100. Ac ni'n gweld oes modd symleiddio hyn. Y ffordd mwyaf syml o symleiddio yw i haneri rhif. Felly, os ni'n gweld, ni'n gallu haneri 100 i 50, ac mae 34 yn haneri i 17. Does dim modd symleiddio hyn, felly mae'r ateb o 17 rannu efo 50, 17 dros 50. Os ni'n edrych ar yr ail enghraifft, beth ni'n gallu gweld yw 48% yn nawr dim ond yn 48 dros 100, ffracsiwn o 100, ac ni'n ceisio gweld oes modd symleiddio. Ffordd mwyaf syml yw i ceisio haneri, a beth bydd ni'n cael yw 24 dros 50. Eto ni'n gweld os mae hwn yn haneri eto, felly 25, ac ar top 12. Felly mae ateb o 12 dros 25. Y trydydd enghraifft, beth ni'n gweld yw mae'r 3 enghraifft gyntaf. Mae yna patrwm. Gobeithio chi'n gweld y 82, ni'n dileu'r symbol, nid y dros y 100, ac ceisio symleiddio trwy haneri y nifer o weithiau ni'n gallu. Am y tro, mae 82 yn haneri i 41, felly mae 41 dros 50 yn ffracsiwn o'r 82%. Os ni'n edrych ar y 3 rhif olaf, gobeithio chi'n gallu gweld mae'r 3 rhif yn odd, 27, 71 ac 19. Ac os ni'n rhoi 27% rannu efo 100, does dim modd symleiddio, felly 27 dros 100. Yn yr un modd, mae 71 dros 100 hefyd ddim yn symleiddio, ac yn olaf 19 dros 100. So, am y 10 munud i ddechrau'r sesiwn, ni nawr wedi gweithio trwy trawsnewid canran. Gobeithio bydd chi'n cyfarwydd nawr gyda'r 2 dull i mynd i ffracsiwn neu digolyn. Mae digolyn, chi'n dileu'r arwydd, wedyn chi'n rannu gyda 100. I mynd i ffracsiwn, beth ni'n neud yw ni hefyd yn dileu'r arwydd, ond ni'n ysgrifennu fel ffracsiwn dros 100, ac wedyn ceisio symleiddio. Nawr, os ni moyn ffocysu ar ffracsiwn, a newid ffracsiwn i digolyn neu ffracsiwn i canran, beth ni'n mynd i gweld yw bod yna gwahaniaeth fan hyn. Mae ffracsiwn i digolyn, beth mae rhaid ni'n neud yw ceisio ffeindio'r ffracsiwn sydd yn enwadu'r sy'n bwer o 10. Hynny yw, chi'n ceisio cael y rhif sydd ar y gwaelod yn pwer o 10, neu
o dros 100 neu dros 1000 her mwyn symleiddio, neu chi'n defnyddio'r ffram rannu. Canran, mae'n anodd i fynd o ffracsiwn i ganran, felly ni'n ffocysu ar mynd o ffracsiwn i degolyn, a wedyn ni'n dod yn holl ffordd rownd i canran. So dyna pam mae'r sgil trawsnewid yn bwysig oherwydd weithiau bydd chi ddim yn mynd o syth o ffracsiwn i ganran, bydd chi falle mynd o ffracsiwn i degolyn ac wedyn canran. Felly, i fynd o ffracsiwn i canran, mae'n rhaid i chi mynd o ffracsiwn i degolyn ac wedyn gyda'r ateb am degolyn, chi'n lluosi efo cant ac chi'n ychwanegu'r arwydd eto. Os ni'n edrych ar enghraifft syml o 3 dros 5, beth bydd ni'n gweld yw o 3 dros 5 ni'n chwilio am enwadur sy'n bwer o 10, pan yw 5 sydd yn cyfateb i 10. Beth mae rhaid ni wneud yw sylweddoli mae 5 i 10, mae rhaid ni lluosi gyda 2. Felly mae 2 lluosi 5 yn 10. Mae'r rif sydd ar y gwaelod nawr yn werth 10, ond cofiwch i lluosi'r 3 hefyd efo 2, ac bydd hwn yn 6 dros 10. Ni'n gweld beth yw gwerth y degolyn felly, sef 0.6. Nawr, i troi'r ffracsiwn i canran, mae rhaid ni deall bod ni mynd o ffracsiwn i degolyn o 0.6, ni'n lluosi ei ateb efo 100 i cael 60, ac ni'n ychwanegu'r arwydd o canran. So gobeithio mae hwn yn enghraifft syml. Os ni'n nawr edrych ar cwpl enghreifftiau gwahanol gyda gwerth fwy neichau na 100, jyst er mwyn gweld beth mae rhaid i chi wneud, yw ffracsiwn i degolyn. Cofiwch bod y camau yn eitha neis. Ni'n chwilio am enwadur sy'n pŵer o 10. So os ni'n edrych ar y 5 enghraifft, ni'n gweld bod 5 ddim yn cyfateb i werth dros 10 neu 100 neu 1000. 100 fydd ail enghraifft yn y ffyrdd ni'n chwilio am. Os ni'n edrych ar y trydydd enghraifft dros 20, so bydd angen i ni newid hyn, ac yn yr un modd y pedwerydd a'r 51 bydd rhaid newid nhw. Felly os ni'n dechrau reit ar y top efo 2 dros 5, hwn yn tebyg iawn i'r enghraifft y wnaethon ni yn y enghraifft ar y sleid diwethaf. Felly 2 dros 5, beth ni'n gweld os ni'n lluosi gyda 2, ni'n cael 4 dros 10, ac felly bydd gwerth y degolyn yn 0.4. Os ni moyn newid hyn i'r canran, bydd ni'n lluosi gyda 100 ac bydd ni'n ychwanegu'r symbol am canran. Felly bydd hwn yn troi i 40 y 100. Os ni'n edrych ar enghraifft rhif 2, beth mae rhaid chi ystyried yw mae'n dros rif sydd yn bwer o 10, sef 100, ac felly mae hwn yn ateb syth o 0.25. Degolyn o 0.25 i fynd i canran, ni'n lluosi efo 100 ac ni'n ychwanegu'r arwydd, felly 25 y 100. Mae'r trydydd enghraifft, mae'r rhaid ni ystyried nawr, mae'r rhaid newid gwerth yr enwadur i bwer o 10, ac mae 20 yn gallu cynyddu i 100 neu lleihau i 10. Mae 2 opsiwn fan hyn. Os ni'n neud y ddau nhw, 6 dros 20 yn gallu cynyddu i rif dros 100, sef lluosi efo 5, ac beth bydd hwn yn gadael i ni yw 30 dros 100, sef 0.3. Neu, os ni'n symleiddio lawr i bwer o 10, bydd hwn yn cyfateb i 3 dros 10, sydd hefyd yn werth 0.3. Os ni moyn newid rein mewn i canran, ni'n lluosi efo 100 a ni'n ychwanegu'r arwydd cywir.
sef 30 y cant. So cofiwch, wrth i chi symleiddio ffracsiynau weithiau ni'n cynyddu neu lleihau'r gwerth i symleiddio. Mae'r pedwerydd enghraifft yw 220 dros 500. Ac os ni'n edrych ar 220 dros 500, beth ni'n gweld yw does dim ffordd syml i leihau lawr i 100, felly ni'n gallu cynyddu i 1000. A beth ni'n gwneud yw ni'n dwblu'r gwaelod i cael 1000, dwblu 220 i cael 440, ac mae gwerth hyn yn 0.44. Ac i newid mewn i canran, ni wedi cael y digon o ymarfer nawr, ni'n llosi efo 100 a ni'n ychwanegu'r arwydd cywir, felly 44 y 100. Cwestiwn olaf yn gyflym, 25 dros 50. Gobeithio nawr chi'n gweld y patrwm. Mae 50 yn cynyddu i 100 neu mae modd lleihau hwn i werth dros 10. Os ni'n cynyddu i 100, beth sydd gen ni yw 50 dros 100. Sydd yn symleiddio i 5 dros 10, ond yn digolyn o 0.5. Newid hwn i canran, ni'n llosi gyda 100 ac ychwanegu'r arwydd cywir. Felly, trawsnewid i ddigolyn, trawsnewid i ganran ni'n wedi gweld. Ni'n hapus nawr efo newid trawsnewid canran. Ni'n hapus hefyd gyda trawsnewid ffracsiwn. Yr unig peth ni heb gweld yw trawsnewid digolyn mwyn i ni symud ymlaen i cyn papurau ac edrych ar cwestiynau TGAU. Felly, yn gyflym, digolyn, os ti'n mwyn symud digolyn i ffracsiwn neu canran, mae camau syml. Camau i canran yn chi'n llosi efo 100 ac ni'n ychwanegu'r symbol am canran, just fel ni wedi gwneud yn bar. So gobeithio does dim angen i ni ymarfer y techneg hyn. Ond ni'n mynd o ddigolyn i ffracsiwn, ni'n ysgrifennu fel ffracsiwn dros 10 i 10 llosi gyda n, lle mae n yw'r nifer o rifau i fod yn rif cyfan. Byddwn ni'n edrych ar hwn yn fwy o fanylder mewn munud, ac wedyn ni'n symleiddio'r ffracsiwn. Felly beth mae hyn yn golygu yw i symud o ddigolyn i canran, ni'n eitha hapus gyda llosi gyda 100 ac wedyn ychwanegu'r arwydd. Felly mae 0.25 yn 25 y 100. Ond ffracsiwn, beth mae rhaid ni'n sylweddoli yw ni'n ysgrifennu fel ffracsiwn dros 10 n, le mae nifer o zeros yn cyfateb i nifer o rifau mwyn cael rif cyfan. So felly, fan hyn, mae rhaid ni symud y le degol unwaith, dwywaith i cael rif cyfan. A mae 2 0 yn cyfri fel 100. Felly, 25 dros 100, ac mae modd symleiddio hwn trwy gweld bod 25 yn mynd mewn i 100 4 gwaith. Felly 1 dros 4. Yn y cyflwyniad, dwi wedi gadael mewn y sleid hyn, jyst rhag ofyn chi yn mynd i ymarfer cwpl o enghreifftiau, ond ni'n eitha hapus gyda digolyn i ganran, ni'n llosi gyda 100 a ni'n ychwanegu'r arwydd. Felly, os ni'n edrych 91 y 100 yn cyfateb i 0.91. Ni'n gwneud digon o nhw. Felly, beth di moyn ffocysu arno yw digolyn i ffracsiwn trwy dilyn y camau penodol. Felly mae 0.8 nawr. Mae rhaid ni ysgrifennu 0.8 nawr fel 89, ond oherwydd ni wedi symud i'r chwith dwywaith, yn sicrhau bod e'n dros 100.
ac does dim modd symleiddio hwn, felly mae'r ffracsiwn yn 89 dros 100. Os ni'n ceisio wneud hyn gyda 0.91, beth ni'n gweld yw 91 rannu gyda 100 oherwydd mae rhaid symud e dwywaith, ac felly mae 91 dros 100 yn ffracsiwn sydd ddim yn symleiddio. Yn y trydydd enghraifft, beth ni'n gweld yw mae 0.4 y modd ysgwennu dim ond 4, felly dim ond 10 sydd ar y gwaelod, sef 10, ac mae hwn yn ffracsiwn sydd yn symleiddio i 2 dros 5, felly mae ffracsiwn sydd yn cyfateb i 0.4 yn 2 dros 5. Os ni'n gweld, mae'r 0.23 yn gobeithio chi'n gweld y patrwm nawr yn 23 dros 100. 0.31 yn symleiddio i 31 dros 100, ond mae 0.6 yn symleiddio i 6 dros 10, sydd eto yn rhif sydd yn symleiddio i 3 dros 5. Felly, yn y hanner awr gyntaf o'r sesiwn, ni wedi cael y cyfle i weld sut i trawsnewid o ddigolyn i ffracsiwn i canran ac rhwng pob un ohonyn nhw. So nawr ni wedi codi hyder ni, ni'n cyfarwydd gyda sut i trawsnewid o unrhyw rhif sydd yn digolyn canran neu ffracsiwn. Ac sut mae hwn yn codi yn aml mewn arholiadau yw gyda cwestiynau sydd yn gofyn am trefn esgynol. Gair maen nhw'n hefyd yn ysgrifennu yn yr arholiad yw maen nhw'n weithiau yn ysgrifennu'r gair ascending ar bwys esgynol i ddweud bod rhaid i chi roi'r rhif mewn trefn o'r lleiaf i'r fwyaf. Sut ydy hwn yn trawsnewid? Wel, maen nhw'n rhoi cwestiwn fel hyn. Ble maen nhw'n rhoi rhif sydd yn ffracsiwn, canran ac digolyn, ac maen nhw'n gofyn i chi roi mewn trefn esgynol. So yn lle cael guess ac ysgrifennu lawr beth chi'n credu, mae modd defnyddio'r sgil trawsnewid. Mae cyfle i drawsnewid i unrhyw werth chi'n moyn, croeso chi trawsnewid pob rhif i canran, digolyn neu ffracsiwn, ond os ni'n ffocysu ar un fath, mae hwn yn helpu ni lot. Felly, trawsnewid i un fath, enghraifft canran, ac wedyn defnyddiwch yr atebion fel canran i rhowch y 3 rhif mewn trefn. So, os ni'n dechrau, ni gallu rhoi lawr 14%. Ni hefyd gallu rhoi'r 0.17 ac ni hefyd gallu ysgrifennu lawr y 4 dros 25. Mae rhain ddim mewn trefn esgynol eto, ond os ni'n gadael yr 14% fel mae, ni'n gallu newid digolyn trwy lluosi efo 100, yr 17, a ni'n ychwanegu'r arwydd cywir. I newid ffracsiwn, cofiwch mae rhaid ni newid y rhif i fod dros rhif sydd yn bwer o 10, felly ni'n newid hwn i rhif sydd dros 100, sydd 25 lluosi gyda 4, ac felly mae'r 4 ar y top yn lluosi efo 4 i roi 16. A nawr ni'n gallu gweld bod 16 dros 100 yn rhif ni'n gallu newid i canran trwy rannu gyda'r cael gwad y 100 ac ni'n ychwanegu'r arwydd penodol. So 16%. Nawr ni'n gallu gweld mae'r trefn penodol efo ni. Mae'r rhif lleiaf yw'r 14%. Mae'r rhif fwyaf yw 0.17 ac mae 4 dros 25 yw'r rhif yn y canol. Felly, yn yr arholiad,
Weithiau maen nhw'n rhoi le lawr i chi ysgrifennu'r trefn o'r lleiaf i'r fwyaf, ac wedyn byddwch chi'n gosod mewn y rifau fel maen nhw wedi cael eu ysgrifennu, sef 14%. Wedyn byddwch chi'n ysgrifennu'r 4/25 fel fraction, ac wedyn byddwch chi'n gosod y 0.17. Os ni'n edrych ar cwpl o cwestiynau nawr, byddwch chi gweld y techneg o drawsnewid mwyn ffocysu'r cwestiynau TGAU. So eto, canran yw'r un ffurf ni'n gallu newid i bob tro, oherwydd mae canran o 62 mewn ateb, mewn ffurf syml ni'n hapus gyda. Mae 0.54, mae digolyn yn hawdd i drawsnewid i canran, ni'n lluosi efo cant, sef 54 yn un roi'r symbol cywir. Ac wedyn, mae'r un sydd angen lot o waith yw'r fraction. Mae fraction ni'n ffocysu ar newid y 5 i rif sydd yn bwer o 10. Felly, os ni'n dwblu 5 i 10, ni'n dwblu'r 4 i 8. Ni'n gallu newid hwn i ganran, ond i newid i ganran, ni'n yn gyntaf yn newid i ddigolyn. Felly mae 8/10 yn 0.8, ac i newid i ganran, ni'n lluosi efo cant, sydd yn cyfateb i 80%. Ac eto, os ni'n rhoi lawr y 3 rif mewn trefn esgynol sydd yn cynyddu, beth ni'n gweld mae'r rif lleiaf tro hyn yw'r 0.54. Mae'r rif fwyaf yn y fraction ac mae'r rif yn y canol yw'r canran. Felly, byddwch chi'n gosod nhw lawr yn gywir, 0.54, 62 yw'r cant ac 4/5. Os ni'n edrych ar un enghraifft bach arall, ni'n gallu gweld os ni'n gallu cyflymu lan gyda'r techneg. So eto, ni'n ysgrifennu y 26% fel mae. Ni'n rhowch lawr y 0.28 ac newid i ganran trwy lluosi efo cant. 28%. Ni'n ysgrifennu'r fraction ac gwirio os mae'n gwerth bwer 10 ar y gwaelod, ac tro hyn, ni'n gallu gweld bod hwn yn cyfateb i 0.27, lluosi efo cant, a mae hwn yn cyfateb i 27%. Felly mae'r trefn esgynol, beth ydych chi'n gweld, does dim angen chi ysgrifennu lawr y canrannau, chi'n mynd nôl i'r rifau canlynol, a rhowch nhw mewn trefn trwy labelu. Labelu yn gallu helpu chi yn yr arholiad, oherwydd chi'n gweld y rif lleiaf yw 26%, y rif fwyaf yw'r 0.28, ac mae'r fraction yw'r un sydd yn y canol. Ac wedyn ni'n gallu gosod nhw yn y trefn cywir. Great. So, nawr ni wedi gweld cwpl o enghreifftiau dwi wedi creu ar gyfer y sesiwn heddi. Os ni'n edrych, mae clip hyn wedi cael ei tynnu allan o'r papurau yn y 4 mlynedd diwethaf, ac mae'n gofyn yr un cwestiwn. Ysgrifennwch y 3 rif, 7%, 3/5 a 0.3 yn y drefn esgynol, ac sylweddoli maen nhw'n rhoi'r gair hefyd yn Saesneg, ascending order, ac mae rhaid i chi ddangos eich holl waith cyfrifo mwyn sicrhau chi'n cael marciau llawn. Felly, trwy ffocysu ar canran, yn ffurf da o ddangos gwaith cyfrifo, oherwydd mae 7%, does dim angen dangos unrhyw gwaith o drawsnewid fan hyn. Mae'r digolyn yn dod yn ail, so does dim angen i chi cymryd y rifau ar y tro, croeso chi ffocysu ar canran, wedyn digolyn, wedyn fraction. Felly mae'r 0.3 dangos bod chi'n deall bod chi'n lluosi efo cant,
ac mae hyn yn ateb o 30%. Wedyn, mewn arllinell newydd, neu rhan newydd, neu sicrhau bod hi'n glir, bod chi'n deall bod 3/5 yw'r ffracsiwn. Mae'n rhaid sicrhau bod y 5 yn bwer o 10, felly un peth nice fan hyn yw ni'n eto yn dwblu'r 5 i 10, felly ni'n dwblu'r 3 i 6. Dangos bod rhaid newid hyn i ddegolyn trwy ysgrifennu fel 0.6, ac eto cyfnewid hyn i ganran trwy luosi efo 100 ac ychwanegu'r symbol cywir. So nawr ni'n gallu gweld bod y rhif lleiaf yw'r 70%, mae'r rhif fwyaf yw'r ffracsiwn, ac mae'r rhif yn y canol yw'r degolyn. Ac bydd lle i chi ysgrifennu lawr y trefn esgynol o 70%. Cofiwch i roi'r degolyn fel 0.3 ac hefyd y rhif fwyaf yw 3/5 fel ffracsiwn. So, yn y sesiwn heddi, ni wedi edrych ar lot o enghreifftiau o drawsnewid rhwng canran ffracsiwn degolyn. Ni wedi cael cyfle i edrych ar cwestiynau ble chi'n defnyddio'r sgil trawsnewid i wneud synwyr o rifau a roi nhw mewn trefn esgynol. Ond mae'r sgil arall sydd yn codi yn yr arholiad yw nid jyst trefn esgynol, ond ffracsiwn o rif. Felly, os ni'n symud trwy cwpl o gwestiynau, ni gallu edrych ar sut ni'n gweithio fan hyn. Os chi'n gwylio'r sesiwn hyn ar ôl i'r sesiwn byw, croeso i chi gwasgu pause, ceisiwch ateb y gwestiynau cyn i fi neu gwasgu pause ac gweithio yn eich amser hunan a wedyn gwasgu play ar ôl. Felly, cwestiwn arholiad fan hyn yw ffordd arall o ofyn i chi i drawsnewid, lle mae tabl, ble mae'r res gyntaf wedi cael ei lenwi mewn, ac mae'r blychau mae rhaid i ni llenwi mewn trwy trawsnewid rhwng ffracsiwn i ddegolyn i ganran. So, os ni'n ffocysu ar yr ail res, 1/4 yw'r ffracsiwn, lle mae'r canran yn 25%. Bydd rhaid i chi newid i ddegolyn. Gobeithio bod chi'n defnyddio'r canran, oherwydd y camau ni wedi dysgu heddi yw i ddileu'r arwydd, ac ni'n ysgrifennu fel 25, ac ni'n rhannu efo 100 sydd yn rhoi ateb o 0.25. Os ni'n edrych ar 0.6, beth ni'n gweld yw mae rhaid i ni darganfod y ffracsiwn ac mae rhaid i ni hefyd darganfod y canran. So, yn eitha gyflym, mae 0.6 fel ffracsiwn, ni'n ysgrifennu'r 6 dros y rhif sydd yn bwer o 10, ond y nifer o 0 sydd yn cyfateb i'r rhif llawn. Yn yr enghraifft hyn, dim ond unwaith bydd angen symud y 6, sef 6 dros 10, ac os mae'r ffracsiwn yn symleiddio, cofiwch mae'n rhaid i chi wneud e, felly 3/5. Ac mae 0.6 i ganran yn lluosi efo 100 i roi 60, ac ni'n rhoi'r arwydd cywir, felly 60%. Ac beth dwi wedi gwneud yn y cyflwyniad heddi, dwi wedi gadael mewn cwpl o cwestiynau sydd yn cael yr atebion i bob un. Felly, os chi'n moyn gweithio rhain nôl, bydd hwnna'n grêt. Ond beth moyn wneud nawr yw symud i ffracsiwn o rhif, jyst i sicrhau ni'n mynd trwy pob ran y gyflwyniad. Felly, ffracsiwn o rhif yw le mae'r cwestiynau yn gofyn i chi i gyfrifo gwerth rhif, gan gofyn i chi gyfrifo'r
ffracsiwn o rif llawn. Beth dwi'n golygu yw, os mae'r cwestiwn gofyn i chi i gyfrifo 1 dros 2 neu hanner o 24, mae hyn yn yr un peth y gofyn i chi i gyfrifo hanner lluosi gyda 24. So ni'n defnyddio'r ffracsiwn, ond ni'n defnyddio'r ffracsiwn trwy lluosi gyda rif penodol. Felly, enghraifft fel hyn, beth yw'r ffracsiwn o 24? Mae hyn yn cyfateb i lluosi efo'r 1, sydd y rif ar y top, 1 lluosi 24. Wedyn ni'n rannu gyda 2, ac mae ffracsiwn o 1 dros 2 o 24 yn 12. Os ni'n edrych ar enghraifft sy'n gallu bod yn fwy cymhleth oherwydd nawr mae'r rif ar y top ac ar y gwaelod, beth yw 2 dros 3, neu 2 trian o 6. Mae hyn yn yr un peth a ddweud beth yw 2 dros 3 lluosi efo 6, ac os ni'n torri fe lawr trwy lluosi 2 efo 6, mae hwn yn cyfateb i 12, ac wedyn rannu gyda'r gwerth 3, ac felly mae'r ateb o 4 yn ateb gywir am beth yw werth 2 dros 3 o 6. Os ni'n edrych nawr, sut ydy hyn yn codi mewn arholiadau? Wel, weithiau mewn rif mae'n gofyn i chi cyfrifo'r canran o arian neu ffigwr penodol. So os ni'n edrych fan hyn, beth yw 8% o 3.25, ac y beth ydych chi'n gweld, y peth gyntaf chi gallu gweld yw mae 3.25 yn rif Degolion, ac mae 8% yn rif canran. So mae'r cam gyntaf yw newid 8% i Degolion trwy ysgrifennu fe fel ffracsiwn, sef 8 dros 100, ac felly mae 8% yn yr un peth a 0.08. Yn yr ail cam, chi gallu nawr lluosi'r canran efo 3.25. Ond sylweddoli bod ni'n lluosi 0.08 efo 3.25, a mae hyn yn cyfateb i 26, felly mae hwn yn cyfateb i 26 ceiniog, neu weithiau byddwch chi'n ysgrifennu fel 0.26. Ffordd arall mae cwestiynau wedi codi yn yr orffennol yw beth yw 1 dros 3, beth yw 1 trian o 624. Gobeithio bod chi'n gweld bod cwestiwn hyn yn eitha neis. Cofiwch y camau, 1 lluosi efo 624 yn 624, ac wedyn yn yr ail ran chi'n rannu efo 3 sydd yn cyfateb i 208. So mae ffracsiwn o rif wahanol i trawsnewid oherwydd mae'n rhoi cyfle i chi i ddefnyddio'r ffracsiwn neu Degolion i newid gwerth y rif i weld y werth i'r rif. Os ni'n edrych ar cwestiwn nesaf yn gyflym, mynegwch 54 milltir fel canran o 300 o filltiroedd. Felly, yn lle defnyddio canran i gyfrifo gwerth rif, ni'n gweithio nôl. Maen nhw wedi roi'r rif o 300, sef y rif llawn. A 54 yw'r nifer o milltiroedd allan o rif llawn. Ac felly beth chi'n gweld nawr yw ni wedi creu ffracsiwn o'r cwestiwn ac bydd rhaid ni newid y ffracsiwn hyn i ganran mwyn cael marciau llawn. Mae cwpl o pethau ni chi'n wneud yw i ddechrau, mae rhaid i ni ffocysu ar cael y rif dros 100 oherwydd fel ffracsiwn ni moyn newid hyn i Degolion ac wedyn ni gallu newid Degolion i ganran. Felly, os ni'n gweld mae 300 i 100, ni'n rannu efo 3. Ac yn yr un modd bydd rhaid ni rannu'r 54 efo 3, sydd yn 18. Mae 18 dros 100 yn gallu cael ei ysgrifennu fel Degolion, sef 0.18, ac ni nawr gallu gweld bod hwn yn canran o 18 y 100, oherwydd ni'n lluosi gyda 100 ac ni'n cofio'r arwydd
penodol. So, cyfrifo'r ffracsiwn y rhif, beth ni wedi gweld yw ni'n gallu defnyddio'r ffracsiwn i cael gwerth rhif. Ni gallu defnyddio'r degolion i cael gwerth rhif. Ni hefyd wedi defnyddio canran i droi mewn i ddegolion i cael gwerth arian. Ac fan hyn nawr ni wedi newid rhif i ffracsiwn ac symleiddio mwyn troi mewn i ddegolion. Ffordd arall sydd wedi codi yn yr orffennol yw ble maen nhw'n cael i ddefnyddio'r ffracsiynau i wneud sum eithaf camleth i nifer ohonyn ni. Oherwydd nid yn syth i gallu gwneud hwn, mae rhaid i chi wneud mewn camau bach. So i ddechrau, mae werth newid y ddegolion i ffracsiwn, mae werth defnyddio'r ffracsiwn fan hyn ac gwahanu'r holl swm mewn i 2 hanner. So os ni'n canolbwyntio ar y 0.65 lluosi gyda 280, beth ni'n gallu gwneud yw gweld bod hwn yn ffracsiwn o 65 dros 100, lluosi gyda 280, ac bydd hwn yn tynnu 2 rhannu efo 9, lluosi gyda 513. Os ni'n ceisio symleiddio'r 65, ni'n gallu gweld trwy rhannu efo 5, oherwydd 5 yn mynd mewn i'r 2 rhif, ac bydd hwn yn gadael 13 rhannu efo 20, lluosi gyda 280, ac eto ni heb gweithio efo'r 2 dros 9, lluosi gyda 513. Mae'r camau nesaf nawr yw symleiddio. Croeso i chi gweithio gyda 280 rhannu gyda 20, oherwydd gobeithio bod chi'n gweld bod hwn yn tebyg iawn i 28 rhannu efo 20. Felly bydd hwn yn cyfateb i 13, lluosi efo 14. Ond 2 dros 9 lluosi gyda 513, gobeithio chi'n cofio'r camau, sef lluosi ac wedyn rhannu. Felly, bydd hwn yn cyfateb i 1026 rhannu efo 9. Os ni yn gweithio allan 13 lluosi gyda 14, mae hyn yn cyfateb i 182. Os chi'n stac gyda sum fel hyn, gobeithio chi'n gwneud fframrif neu lluosi gyda hyn, ac mae 1026 yn rhannu gyda 9 yn cyfateb i 114, felly ateb o 68. So, dyna'r diwedd y sesiwn am heddi. Ni wedi cael digon o gyfle i edrych ar trawsnewid, ac hefyd ni wedi symud ymlaen i ffracsiynau o rhif. Gobeithio bod chi wedi gweld werth yn y sesiwn heddi, a diolch i bawb sydd wedi ymuno. Diolch yn fawr i chi, Dr Nettle. Gwybodaeth, bydd yr recordiad a'r adnoddau, yr cyflwyniad mae Dr Nettle wedi mynd trwyddo prynhawn yma, bydd e ar gael ar wefan e-sgol o dan yr adran Carlam Cymru.